abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania nabo igo chotebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingencho ao ayuare ye chikala ao nabo igo ayubo igabwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated nabo igo box corrugated asibe igo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asa mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross nabo igo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko nabo igo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue, nabo igo na Green. Obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi bwe igo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao. Tutari lero ase Ouru MRM showroom. Onyare kabo gokwerera amabwate yu akomenya sigika. Ayo uchane warrant nabo igo ayo orakoberwa ikasure asubwango. Edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imeyumucho yigo musongo eyo erangene duka ya Safaricom. Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Najua mimi watagomana nyumbani. Sawa, subiri. Niache basi tena. Wewe ndio umesababisha yote haya. Hebu subiri. Unataka ukimbilia kwa kitu gani? Wewe na utaratibu bure. Kuna wewe mbona unaita? Tulia basi mke wangu. Wewe umekimbia mpumbavu mkubwa. Wewe kama mwanamke unajiamini kwa nini umekimbia? Na wewe wakunifanya hivyo mimi wewe kweli? Kabisa? Nisamee kwa hiyo. Subiri kwanza. Nikuelezee ukweli. Unieleza nini? Nakuuliza unieleza nini? Unieleza nini? Sijui mimi tena nimekoma. Unieleza nini? Life got better. Ekionga chinsainye karoto kubarga na mwensu mwe karanse mwe karoto kuba manyabu na korekana kora chinsemo ao imenesko yagusi karoto gatebenga bono igana bogotonyara gwetera ase a digital hub YouTube gate ase a Google Play Store na bokonyora amajane bipindi byonsi bya Gatembe Television na Gatembe FM korwa ase Play Store boigo na bogotonyara gwetera ase Gatembe FM Gatembe TV in your Facebook account na boigo na bogotonyara gwetera ase YouTube account Gatembe TV na FM karansa oike buna abasake baitu baberire chinsemo ao kumanyana ali atekir korwa chinsemo ao semo imanyirio akoroka Wilson Makorinche nkoroka mkate Enoch obonabo obotukobulia okumanyiwa onsi kati alto kwariganerie ngamona mo Papa Francis gotweka mo imambia ya lero amate mo senseme amarani konyora obotaka gose konyoro no botaka obwere meanwhile ko tenga ikaransi ke toko yamanye brato wachakaiga aba papa chimibere na merongo etano nomo na batano nomo na babere aba papa ase kanisa ya Katoliki
na abapapa baiga mutang'ani akoro kwa Peter abua ase kanisa ya Katholiki yagacha St. Peter's Square imeyense ya Rome na awekera bonoiga omupapa abo mwerio nigo atwekamo imambia rero ensa emo buno musakito Ruth Murara agutamanya no gwakwa okonene guchia ase kanisa ya Katholiki amona bakatholiki bonsi imambia rero nigo Papa Francis asiria ubugima bwaye asobo menyo bwaye kansa santa ime ya Vatican nigo asiria ubugima bwaye kabwate emyaka 53 korengana no roboti korwa asomo apostle of Kamelongo Apostle Champa nigo Bob asiria ubugima bwaye ensa yemo ya bono mambia nigo abetega kunyiga gutangwa asinya gitali ya Jamel ime ya Roma chitariki 14 cyumutinyo kabere omwaka bwe 2025 asekire buna nigo abwate ekyono ekyo kyagerete akabera nyagitali gwetania umutinyo yomo nigo arwete nyagitali chitariki 23 cyumutinyo gatatu bwo mwaka bwe 2025 baba nigo aibolete chitariki 15 Disemba omwaka bwe liwemo chimikianda na 35 nomo imeyense ya Argentina Elietali ya ebene nigo alikuru kwa George Mario omwaka bweliweyemo chimi kianda na 55 nigo baba asoete gusomera amegiriwe igedini na kero ache kuba omosasiroti agachaka gusomea chisukuru chiri secondary omulimo o philosophy amona literature baba nigo akorete gasi ase chikilabu buna ebaunza kagendrete gusomera theology omwaka bweliweyemo chimi kianda na 92 nigo Bobo aetwe obo bishop omwaka bweliweyemo chimi kianda na 95 akaba omo archbishop koyeika omotinyo gatatu chitariki 13 omwaka bwe 2013 akaba omo Bob o266 kabwate emyaka 76 maiga ya Bob Benedict 16 nigo acholete elieta Bob Francis esengencho yo kubanyura abale no kuremerwa Bob nigo acholete obugima bwogwa ekeya Natalia obugima bwoko imokereria ase abwate amabera gotia sabantu omwaka bwe 2015 nigo achitekenya asa ataletiwe negari eri ya Honda maiga yoko igwana buna nigara chikutalira ebgari ye Mercedes litukolia lero chitariki 24 chomotinyo kane bwo mwaka bwe 2025 tinsa eyemo yabono mambia nechideka 35 nigo baba asiria obugima bwaye maiga yogosanga litukolia bu igorobene amone kanisa eyemo omoyiga o Easter abo asalenge gusesenia abana bake asoko imokia okoboko kwa ye igoro uyo no mugano bwo monene bwe chikanisa chionsi cha Katholiki ase ensengima yenge tembe TV no mugano uyo nigo waliganirwa na nje Ruth Murara para ya wechi kanisa nigo batumire magomba boguchia ase aba Kristo bekanisi Katholiki na boigo gochia ase NCI na boigo gochia ase Vatican. Naomboleza kwa sababu kifo cha mtu yote yule, awe ni mzee, awe ni kijana, awe ni mtoto, kifo huleta hali za huzuni. Dunia nzima ina hali ya huzuni, japo tuna hali ya matumaini kwamba alipokuwa mgonjwa si kitambo sana, majuzi tu katika wiki zake alikuwa amelazwa kwa muda mrefu, ameweza kukaa apata afueni, akapata nguvu, na daktari kulingana na ripoti tulikuwa tunapawa ni kwamba walimpa miezi miwili aweze kupumzika. Na akiwa katika kulu yake ya kipapa kule Roma, akiishi mahali panaitwa Santa Marta, aliweza pia mara kwa mara kutokezea, hata majuzi na jana Easter Monday kulikweko ametokezea, Sunday alitokezea, na leo asubuhi tunapata hizo habari. Kama sisi wa Kristo wa Katoliki, makumbuka Jumatano ya majivu, watu wenda kupakwa majivu, wanaambiwa kumbuka binadamu, wewe ni mavumbi na utarudi kuwa mavumbi, kutukumbusha kwamba sisi tuko safarini ya kumwelekea Mungu. Na mambo ambayo tunaweza kuyakumbuka vizuri kuwa kwa unyenyekevu wake. Aliwapenda wale ambao hawakubatika katika jamii na kuweza kuwatembelea, kuwa na wao, na haswa Ijumaa juzi tu alikuwa hata katika ugonjwa wake na udhaifu wake aliweza kuwatembelea gerezani na kuwasalimia, kuwa na wao, ishara kwamba upendo mkubwa aliokuwa nao kwa ambao hawajajiweza,
Kwa kanisa laomboleza kifo chake, na sasa ambapo ametuacha, letu ni kumwombea na pia baadaye kuomba kanisa hili katika matayarisho anapojiandaa kumpata papa mwingine, kuomba na kuomboleza na kuombea roho yake apate pumziko la milele. Kumbuka kwa jinsi alivyokuwa na kuita viongozi waweze kujali maslahi ya watu, hasa watu ambao ni kama tuwete refugees, watu kama maskini, na uongozi ambao ni uongozi kwa kweli unafanana na maisha ya Yesu. Alijali waliokuwa na hatari zozote zile, wagonjwa, wenye shida. This is legacy. Boigo marai bwense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto amo no marai mukoro bwense ya Kenya muskuru mwage Kenya tani yo batumire amagombabo. Rebecca Zablon nigo korwa sensema ya marani nigo atigetu motakana asega kimyaka 5 ya itire na asege kekeiga niga atigetu abana batano abo babere bamenyerete obotaka obwere tari koragera tari okweboya tari ase bakorara tari ase bakobeka omotu Musaketo Daniel Ontiri nigo atwariganirie roboti oroiga asa roboti rwa bene ritkuria rero kurigereria emateiga buna emenyete asobotaka obwere. Jumatatu eikiiga asoroboti rwabene n'umugano w'umusi batwiga kurwa sikenyero geitongo ya kabere ekegotoka ase wodi ya Marani imeye bunge ya Kitutu Church North County ya Kisii na nigo twamubuya egutwiga kubwatekana n'obugima amenyerete naria agenderete gwetera. Rebecca Zablon n'umutakano ayobeire kamenyete bweka n'abana batano abo bategetwe magega yuko kwa kumugaka. Zablon Nyekeri emyaka 5 yetire magega yokurwara sege kegetambe na kurwa chinga kicho emechandika mosoa kurwa chinga kicho Rebecca nigabeire kagwetera emechando au igati yabo kuburwe school fees. Asa abana baiga endagera chianga nenyumba bamenyete negegotua chingaki twika senkae nigo twagoswa nendagera ya abana baiga barenge koria etabwatia maguta no nyine chumbi ase bakorara boiga togosa na abana baiga abange babo nigo batari na fingia kubwatikana no kuborwa kwendagera asa mariga manene Rebecca nigo asinywa oborwa chinguru chogosangana intwe hali agenderete gwetera na abana baye na salia make anyara watuka otebaiga igano mwana ngotweru timbo atikende ngoli no sukuru abana bakwana basali abakobera isiko sukuru mbali kochi ndagera ngwende konde ndagera ya mawo toka ndacheti ya konde tokurara tokwana mwasabera to igama mreke gosira to mawo twarara sinkolegasi okugania korasenkeiga no konyorera abane ndagera ase bakorara kwagachirwa enyumba nenchera kurigwa kubakonya baike gutaboria kende no nyankuru ase birasi ase kiribuna amatuka mange niko bagoserigwa na batigara inka kubwatikana no buremerwa we school fees abamenyi basangana intwe igoro y'umukyobo wo kubakonya kurende baisirwe babeka chinguru kugania korasenkeiga abana n'abacandegete babwato bokonwo bonne paka umwana narobo no beire keremo ko no mugango tabwati agwikaransira wetera chinjara wetera bana bukendu buli nsabana bakorara enyombere gere tapite bwati kene nonya no buremerwa bonene gakina abana no ne chinde chibalie tamaguru mbacandegete gakina na sebakora no egintu bakwebisimba bwati mbabwate mechandere meno to sabe serikali oswegati ekonye familia so gwanja koino ndagira teiyo tabwati asa kore maisa inara anyore ndagira gocha koragiria abana abaye kiara na murigereri insa kwayo kuigitensa bono bana batakobanyara kubaragiri nekenyororo che stirie kenyoro kero monta kwirigiri bono kali erigiri agake baira abana bamba konyara that is why abana abande bansire
kobabuna nkore mara bagochiba ibure tubara bana baye Mosubati Rebecca Zabulo nigo bono atigara akari no kwegena bunonsi na chigonchuria nechinga kecho obolia onde wensi bomoyo bugwanja no nyina barayi kurwase county ya Kisii wesona gati hele komokonya neramenye nabana baye buna abantu bande nkoro badregeta seni kyagetembe asoroboti rwabene kira tichirimo kuroiga se county ya Kisii Litera nenguru kwa Daniel Ontiri. Kore kimo pasta oyomo kwekanisa ya Deliverance Ascension ya Ikonge me county ya Nyamira nigo kiagandra kore taliberera linene kwetera abantu bakubolia nkai omwanya bantu boikere gusa abantu balia baya eitwe okwegena abono bakubangira chingondi chiabo tari chingondi chokano nyine chimano chichingondi nagochira musakito Fatgad Gesemba nigago tumanye mangana ikoro asansameyo munaboigo omorai babangina se county yo akwan Nengana yogo ichania abwase umurandia oyomo kurwase kanisa ya Deliverance egotoka asomoje oikonge ewodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira asege kore kyobosoku yakorekanete aboigoro magoroba asomorandia oyo akageire kumutachira inse umunyaruka w'emyaka 14 na kumubisa umutungi wa majeime ogiore chileita chimya 310 omwana oyo okororaririe mbeo ya muburete ime agajaka gonjoka reke buyueke ime bono ndoko boringa omwana oyo ataye nyomba iga yotari yaro reke buyueke ime tojugo kuna reke buyukeria tokanyoro omwana oyo no akorete ki no ari tokomoso korwo bono korwo roro omugambi okomobeka chipengo okomotebona tuta tiga tueresa ngo na kiere nabo mpaso yu atanta nitege ntago tueresa kwene kya egekore ekeiga no mokonyi bwo mugambi wesa brocation ya Ikonge Peter Masese oyo otebire nigo ensemo yabo baimogetie egetambokero yo kumubwata umupasta oyo iga na kumuira wikase gitaseni ky'abanyanyimbo twegeta tukorigereri na twarigereti kurusa mocha dakika 2 mpaka saa 3:30 finally rende na rangiritia abasikari bane tugaswa tukanyora buno abarime kuona rinde ntwana tumwana umutungime ekona matabuga kuona abanye rinde bakomugere bateba yaya oyo kanyora okolerwa yaya na butya bonde boitigeta bwabagaka ntwaburoje na ike buyume amacha yo nasoete unasitere mbureria amatungi ora amatobe na amacha amatobe tukorgereri tokoraki kumubika chipengo na basikari mbona baikire kubechiro batsire tukamere station nonye nigo umubunge we county ya Nyamira omuskecherusha mumanyi nigo akwana rero n'ubururu obonene kubwatikana negekore ekeiga ase akegikeria n'ekinguru kinene inga rero muna mwategerera kuri North Mugirange mwaigunga mwanga ne pasta nero yafikerero mwana mwategerera kaki bakono yathi ngai bono tuguchi onye abantu bali boko semerio konene bali tokolera batokonyera abana baitu nyana bunande bakoba mutali wa bere bako molest the young ones bako rape the young guys. That was a girl of 14 years. It is so sad. Na mimi kama mama county leo hii I am so saddened kuongelea juu ya pasta. Aiga nigo muskecherusha amentana goteba nigo richi koritindi ribwenerete kuimokiwa ase mukagerwa oyoiga yonda tukwa kambi ya mono ase ngenje bistege steni keria yekere babwate to mosachoria no aleime na inde bameke sure omosachoria onyorire what the Lord serves. So abagaka mura na abasoraire bakonyora musacho ndinare kenyoro kweka inoyo na inumweka karamo tebi nga mangana yegare moto na ndiko mokora tole Kado musacho na kore bo bwete ke bweta manyinga mababwe kaine igo ayengane kurwa ogenda komanyane timbori tirichero sana dali tije Mutako
gukwana chingaki cy'umuyaga bugusira ebyombe wetrase okubabwatukera chiema nabo igo gusira ebyewa asabasae ase okuba emipira nabo igo chi uniform ase kenyero kya Busiango imeye wode ya Bugichora ebunke ya West Mugirango ningo muskecherusha boigo airire chingaki echiga na gutuma amagomba ye abene ochase abakristo abakatoliki kubwatikana no kurara kwae Pope Francis na komorera buna omokoreri oyo otoretie amagima ya bange nia yote inaomboleza. Na mimi kama mama county kusimama hapa leo, nataka kutuma rambirambi yangu ya kipekee kutoka hapa Nyamira iende katika nchi yote mzima, kusema ya kwamba tuko na huzuni sana kusikia ya kwamba Pope ambaye amefanya kazi nyingi na pia ameweka nyota kwa watu, nyota ambayo itaenda kupatikana mbinguni, ametufanyia kazi na kuna roho nyingi ambazo zimekuwa saved kutoka kwa ile kazi mzuri ambaye Pope Francis ametufanyia. Kwa hivyo tuko na huzuni, tunalia na Wakristo wote ambao wanapatikana katika ulimwengu. Hinko reporter Getembe nche Fatgad Isemba. Mochando bugosara kwa bana abanyaruka nabo igo chisegi chigenka ne ngati yabiri bikore maria amagendro ase orgongo rusi nigo ayakwanwa no mo subati Lucia oyo ogoteba buna abagusi nerengaki bono ebintu bine bibisire gekara ne bikoye remaria agusi no mosaketa Polycarp ukara agotomanya ugusarwo kwa bana Chinyaruka chisegi chegengane gati ebikoro biri bigendete ko bikogekerwe emeyensi ya Kenya boigo ugusira kwebyombe hamo n'abasubati na boigo n'abasae nero emirimo y'aba women representative bachoreretwe gokora emeyensi ya Kenya nagiwe korali tukeliga lya lero amenye bechinseme chiga cyanyanchonoli banyarako bakora aho muyega uko mubwatoka Ruth Asiago oyo bwesokire buna oyo mubo kurwanire kiroge kiga kya basubati kurwase county yiga ya Nyamira bangina twacandikire mono abana baita abandire abacukuru nigo bakoiru basaru bisito tamanyeti kokwanekerekyo Ruth nigagendere ko bagakuria eiranga mirime yo natikunyaraka bagakuye korabo ikirano unenjire ya moyo gukora chimbwa chichagendere ko bachikwaniki gwasige kabona surugongo rwagusi na boigo gusira balia bagwenete gusirwa abo buya bamanyakanite asenjira ya Kenyamuliro na affirmative amangana ya berega gukanwa sengencho iga saliri abana baiseke ba rules confidence no na se baguchi mbali kwo manyanki bagendere babwenta gukora tenga buna abantu bande bagukora abangina tuachayiru mono sana twabere togoitu na muntu te representative abana bagende school bakore school bakora university tunabone county ya Nyamira abana nigo barabangaini abange nigo bakorete university na inde basomberi no bakongu lakini no bare gusiga iga bachandikete gasi chitai ebintu nabye bitotagete kwanda Nyamira togenda tochu address nigitambakiro abange bagendere ko bakoko boko asibatebire no gusira kwa ego Justin Semo nigo korokire kirokererie kiya kyoburayo buyasa mutuko ari busyo muswati ono muyana abata maono kulingana na tokonyire nka na tuabereka okonyire na bwate byombe binge sana nka okonyira baboro kabarenka okonyira bana chintakana na bwata maoni manena ara konya abantu banyamira na enda basugume boronge anene mono na twamorore kurukaiga kuna kinete gocha kuna chire achite se taiga twaronjo gukora mangana maya igo twamubikire mutwe egeranya ari kogenda asa mangana turoche atari buya egeranya ari kuyabeka buya nonyina bwase nsemo yaye Asiago nigo achire bolega munekerenga kyaye omugwimene representative asenga kijega musubati Jerusha mumanyi asa tebirenga onyerio kokore mireme isaine nigo rolio abwene tokobulekero kyobugavana unagendere ko bagakuyakira ekoko na manga taraikeranigwa kolende chinga kinjire ga 2027 era kara ya kole biya buneta keire na bakogenda ki abagotambuke kiwango kende agenda obugavana chingaki checho niga abantu baboriwe wesokya chingaki chikurakiranya ariko bachikobwatwa unenjire ya moyo kweroberia
usiba bochorio bonene bole bosio igo abamintongo basaba munyago gwate ebibande bwatu asobonge chikura chingo yako bwatu atobwata asobonge gingo ripoteri getasini kya obwanchete kya gatembe kurwasi nseme chiga cha nyanchonoria ime ye wade yeligoma ebunga yabe gututu bomasabe county ya Nyamira inchigo nkoro kwa Polycarp okara. Dr. Fred Okengo Matiang'i yokabera muwaziri bobonendi boime ase serikali ya etani goenda tagwa kerwekoko uchekorie kerokyo borai bwense kegochweka 2027 bwangoiga kogendra kumwakerekoko Professor Sam Kengengongeri yorengo senator ase county ikisi na bago yokabera mu MCA bago boletie ekerokya nyaribari chache bago ngomo MCA Ukiogoro Moske Samuel apoko Kenya na bego kura igo ego kura na mumurana re ga ne aro tokire urugusi unyasa ga chire kuba ubuga bia sege sakwa geke mugwanja mwanje bo kiagera onya nyasa gwa chire ku rutirege tekyo yo mugata ma oso muko kwata Yesami na mabokabili. Umroe Matiang'i bia ukwanwa. Uitabirwe. Yanche uno mukaka bweli roba. Abondo oche na inchi na onde tochi kuchabu. Aindo ochi kuchabu. Kuchabu. Ima yetu separe ngabala mbwati. Kuna achiro. Mogoti ganyo odi kucharo. Eni mori kucharo go ntra mochironde ekiagera obugambi obokurigibo egero yereretie na bokora Kenya nga amara chakire na amara ina bara ugusi manjira amara ya ugusi wana twa abantu twatebere tari tutwareta Matiang'i abantu bareta Matiang'i na bara bakuru Chinese bari babasaruto kutuno monto mutindi sana ndo mwene Chinese nera ya morobia baka gachikurgira ira Ona watebere nga Matiang'i mwari wanja twazito sukele tatana nga Matiang'i tosa lakini wone ndamwa munero njini mingi na gakora chikura chikoko gode au tegerede ngende ndamwa munero ekara Matiang'i akwaniru na anda abantu bande bayimukire lakini gyo kono oranga njini akara watene anda kwanya no mwana mumurobi no nero tene mwanya oli bintu byakorera ya sauti anda abantu bayimukire bachiri bari giri maraga nga maraga naye njwa Maraga hata kanikobe chibu chasi mwa maedi mwana wanja karo morisime kanisa na basoga kara tomosa bere ara ndiye nchiri yesa anataka enda kutumuka haki egara atire Matiang'i enda kutumotwe okolo kuko sawa ito na babuzi Waigo Molikyo Mwananebe kiama kia Jubilee nigandra kumwakera ekoko Dr. Fred Okengo Matiang'i uchikulia ekerogekyo. Ile shida kubwa tuko nayo ni kwamba wale ambao wako uongozini ukifuata mienendo yao ni mambo ya usaliti. It is a system of betrayal. You promise people that you are going to help them ama utawasaidia kwa njia hii na hufanyi hata uonekani. That is betrayal. Watu wanaamua kupigana ndio wajitolee shida fulani, tuko pamoja kwa hiyo safari. Mara wewe umepiga kona, umetuacha tu kwa mataa. Hiyo pia ni betrayal. Na hii betrayal kwa viongozi ndio imetuletea shida ambayo tuko nayo leo. Mimi kama Secretary General wa Jubilee sijaona uasi ambao niliuona kwa chama cha Jubilee. Watu ambao wamepatiwa kazi na uhuru wamemuasi mchana peupe na kuanza safari ya kutupeleka kotini na kwingine. Sisi katika Jubilee we have our own presidential candidate mwenye atakaa na wale wengine, kwa sababu chama bila presidential candidate, chama kubwa kama Jubilee sio jambo nzuri. Na tuko na presidential candidate mwenye tunaunga mkono, mwenye tutakuwa tukiuza Kenya mzima, ambaye anaitwa Fred Matiang'i. Huyo ndio presidential candidate wetu. Na wale wanataka viti katika eneo hili la Kajiado, wote wajue ya kwamba ukikuja katika Jubilee, our presidential candidate ni Matiang'i. Ukisikiza Kisii, Matiang'i.
Ukienda Nyanza, Matiang'i. Ukienda Mount Kenya, Matiang'i. Ukienda Northeastern, Matiang'i. Wakili. Kwa hivyo tuko hapo, tunaona kwamba serikali haiendi vile inafaa, uongozi mbaya, lakini tayari tuko na tumaini kwa sababu Yesu amesema ameshinda, hata sisi tutashinda. So leo tunaambia Wakenya wakuwe na tumaini kwa sababu tuko Pasaka, ishara ya kwamba tuko na shujaa ambaye ameshinda. Na hii mambo ambayo inatutatiza hata sisi tutafanya nini? Tutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Tusameheane. Hata wale ambao wamefuruga hiyo mkutano tuwasamehe. Maana hiyo Mwaziri wa Devolution imeye kaunti ya Nyamira Moske Ken Angwinyi nigo amuburirie umuseneta we kaunti ya Nyamira Moske Kongo Mugeni kubwaterana n'umugabana we kaunti yo Nyeribo Kimomi erigo kinia obo magendro ase kaunti eyo. Mune minister in charge of devolution ugatusi nabona takawa da yanda wito Banyamira na gusiengi manga no nyamanga na kali Nyamira siasa nyinge omondo pero kenda ara kanga kenenge okende Nyamira ekene kia mangana ngiringa omwesimi wa gavana Amos Nyaribo na ba gende to kolega sirengia ase county ya Nyamira boniga asense moyo bochenu sejinya gitari chito abukero kere yemo eyende erekerenyo nabo chigendete kurwali abantu baito buya nesise muchinde mune education dobo mwesimi wa governor nabo the program ekorokunga scholarship program yeyiga nyasde miageto ya edire abana baro rokur from 2 to form 4 about 750 chipara nchige program nere gendete boniga ya answa no mwesimi wa governor agore biragita bire binge sana bono program yeko ndanga to wanse wodi ya mtu akora to agende se wodi ende boniga tu akori chwodi bere kata tutogende to gokora igo program yeto kagertenga omwaka gokoera ika December aboko nyoranga chwodi Jones P Nyamira chipare chakore kichalimiro na dichabekuru maramu igo abantu baminto egasenegendete se county government ya Nyamira onyomo igwete siasa kerisike nyinge na ndenje nada gotebanga siasa tige ndeise ndegera abantu nari barakora magendo mo senator gachorire gotenera Nyamira ngima onye karoche mechano nero tigache Nyamira endegere aumirane ne biongozi binde baisaranse no mugabana na HMC baise ne ukora mangana ayo ikabako nyaire Nairobi as Senate achiko gambirwo Wetania borokigwa chimisano abanyarta bagosoachi university ni goritkulia rero banyora mengerio eki bagose keri barengerate konyora chinga kichirobosio moiga oariganiwa nomo MCA bwensemo ya Ebeno Moske Steve Arika Daniel Ontiri niga gotwariganira robotiro okogania nkoraro bono asa borokigwa abo baetete buya nabwe kanyorera amabaga yogocha kwerikia Hasichi University ao aiga Kenya wekwe watabuya hasi chimbwa na kobeko mokiasa masomo elibwacha kwekonya asa matukali bosio na yankorengana na Professor Elijah Mwenga oyoro vice chancellor wa University ya Open aiga Kenya bona kwenkare abana baito unyare korengera ligori ya character neranya rukore bisierio no kore degree yawe nitwate character ndonge bisierio yambikwe gorwa character shapes you now and the future okwana chingaki chokora omwega bokoene no bosemi asa borokigwa abo barache kwerikia Hasichi University ao kurwase wodi beno chingaki chinkwana yokuba omoyo na kubasegeta kobekomokia
uyokoreka sensemo ya Nyanturago omwenga nigamenta buna kugania nkororo boigo gukomenterania chikosi chinke chinka ase chikosi chabo chiria chinene iliko bali bagarigia so kwerwanira konyora mabaga yechigasi konyore a degree yao igebwenete onye support with professional or skilled development courses. Twaina nebirengererio nande bono etore convincing abana bakoba gosoka gocisiko mbare better prepared enchire bago chigo deal na mangana university whether ni chibesa whether no busani ubakorosi na basani bande whether na mangana betting ya chakire go chako akukurekania abana basinyunga kibakwe banga twachakire ko bakundisanga kibago isanekana keri babwate mbago chako ganie binde binene nande ngakibago keep focused ese chigol chiri bachiete baba distracted bachake gukora ibintu bindi bitache ko bakonya egetambo kerekiga nego kiagokerwa aboigo no mu MCA we wodi yebino Moske Steve Arika uyiboigo ikirana no beka chinguru igoro yaborokirwa baiga gotwaro gosemeria chingaki bagenderete na masomo irasi mosomo chikuri kwegasi nabogosomwa ogende onyore ujuzi go experience kyokore gasi yamagokolero buna karole pramba electrician wasomere kwa bere doctor igokorigigwa nutanyore gasi ya serikali nabo kwerika ayo monyene ase gasi ndi yonsigo no gotebia bana baitunga batige chinga gejiri chinkoro gotenga gi somo chikurikwa nabone nabeko bangasoma werike yekogera gasi chiri chobisi wansa abantu bali batenengete mona sensei ya Kenya bali bakola gasi chabo chamagoko. So Dr. Tommy Mwanza, we really appreciate you, and also our ward MCA Steve Arika, we really appreciate. I've learned that when I go out there, I should remember my background and remember what my parents are doing, the way they are struggling, so that I can study hard to make sure that I help them. Onsega nigekirna inse yomorobalio o Dr. Tony Mwanza. Oyiboigo ogendere ko bahasomo stari obosio asogosegeta masomo asiliro balia gusi kuroboteregeta sene kiagatembe kurega se county ya Kisii letrane ngoro kwa Daniel Untiri. Wikrabo, tigang kore trabosemia, agar tunyara kugenda kurugao. Pagaka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, mangana mazi, pagina ninjo. Nkarukuma kengo, andati nkengiri. Ndumura mistati karumura mistati konege tegandire datondana. Okona kore to mo yori arware to kimonyare kire uchinaje kama tukomambiende. Mambienda uja ku na nyasai. Nkarukuma kengo andati nkengiri. Ndumura mistati karumura mistati konege tegandire. Bwetegandire okuri kumbe ne kiomeri kiale kitabwati mabere enchara abantu mbachane kitemechigweta gweta bakonye. Umuntu okuragira buya igo koba boronge kabisa. Kwa mayo kandi nyale buri nabachenja ntokaito konya ogotire. Igese tu akarongo nyokure. Tara kutali gokwa. Nkarukuma kengo andati nkengiri nje. Ndumura mistati bono enda onoleta mabere mukiro kendo gosino butaka bwa kiro muki. O abana mabere una bakobyoka. Ubora butika bocho muki usina abana bagosoma letiro borabu. Sino konyo algo soma kabisa ono kono bonya kitali kere ndono orabiro muchise umuchimu algo na kurama nyumba ncha yumbo kagai nkarukuma kengo andati nkengiri ndumura misati karumura misati konyege tegandire igo ikinege ndugo tuoro kinga mona kono kucha abantu mambi mboki ukona kuchanga ikengeka nabwe koba Pagaka ninjo etembe, ninjo dorome, mangana mazi. Ankeni tuko karona antra manye buna nyasai tatara tratrende bali bons to batrana aserit ko lielero ko ena kebna aya onsi agochera senchra yewe kernu a chiripota chito Daniel Ontiri Polycarp Okara fadgad Gisemba na boigo oyo kurkwa nere Ruth Morara Harona Nyengiri na bonsi abuto batrana barabo karoro Kevin Ongeri na bego asensemi manyer akorko Wilson Makori nchenkuru komkate Enoch Otkoya.
Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo enkare eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora mu ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asa mabati alia aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala buna bonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyara kabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom